yamadoda amakhulu rhamente ethandwa nguThixo. Andijonga mongameli apha akulelwanga kusekuseni mkhange kulale ngoku ekuseni nje bengalelanga abantu basalele. Lamadoda ayaqokelelana ngoba babhaqa into yokokubana bekungamelekanga okokuba baxoxe ngobusuku. Ngoku bayaqokelelana ukwenzela into yokubana bayenze official elityala likaYesu. Rhamente ethandwa nguThixo uYesu ngoku ume phambili kwentlanganiso yamadoda amakhulu. Kuthiwa le ntlanganiso ibizwa Sanhedrin yiyona khothi enkulu yakwaJuda. Ide ifaniswa ne-Constitutional Court yase-South Africa. Rhamente ethandwa nguThixo uYesu ngoku uyawatsalwa waziswa apha kule ntlanganiso. Rhamente ethandwa nguThixo. Le ntlanganiso inamadoda ayi-70 angabapriest, inabantu, ine-members ezibizwa ngokubana ngababhali nabafarisi, inabantu ababhala umthetho wakwaJuda, inabantu abadle ipolicies zakwaJuda. Rhamente ethandwa nguThixo uYesu uziswa apha ngoba ngoku phambi kwaba-Anasi nabakhayafa lezi trials bezingekabikho official. Rhamente ethandwa nguThixo ngoku ulapho uYesu ujongene namadoda amakhulu elizwe. Rhamente ethandwa nguThixo ubekwityala uya-atyhuza uYesu. Kuthiwa uYesu apha ukleyima okokubana ungunyana kaThixo. Loo nto yaba sisithuko sokokubana bathi yena ungunyana kaThixo, babebona belinde uMesiya. Rhamente ethandwa nguThixo. Rhamente ethandwa nguThixo. AmaJuda azange amamkele uYesu from the time efika ngoba uYesu wayeyi-threat kubo. Rhamente ethandwa nguThixo ulapho uYesu ngoku kule ntlanganiso. Ulapho uYesu kule ntlanganiso. Into ezenzekayo mongameli, abantu xa bazakwenzakalisa they question your identity. Rhamente ethandwa nguThixo. Yentathu umntu unguye uMambhele. Rhamente ethandwa nguThixo uquestion into yokokubana ndiyazala neMambhele kwenzeka loo nto apha. Rhamente ethandwa nguThixo. Bathi xa bejonga uYesu bathi unguye na uKristu. Sixelele. Rhamente ethandwa nguThixo. Aba bantu babuza uYesu ngokuba unguye uKristu akuba bamazi akokuba uYesu nguKristu. Rhamente ethandwa nguThixo ngoba ngeli xesha uYesu ebephilisa imilwelwe babekhona. Ngeli xesha uYesu ebevusa uLazaro bambalile uYesu. Ngeli xesha uYesu ehamba egqitha kwimfama yaseJeriko. Rhamente ethandwa nguThixo eyiphilisa banobungqina. Rhamente ethandwa nguThixo okungunyana kaThixo. Imini intlanganiso into endiqaphela yapha mongameli uYesu bayangena apha ungena phethe iportfolio of evidence. Rhamente ethandwa nguThixo uphethe iportfolio uYesu okokubana noba nenza ntoni ndinguye unyana kaThixo. Okwesibini apha umbuzo wesibini uthi uYesu nokokubana ndingaliphendula akho nto ithi niza kundixolela nokokubana ndingathi ndinguye. Uthi uYesu ngokwalapha eSouth Africa I don't care noba nithini yenzani le nto nizawuyenza. Rhamente ethandwa nguThixo. Rhamente ethandwa nguThixo. Khona ke ngoku imistake apha eyenzekileyo kulungiswa loo nto njengokubana kuhlelwa apha ngoba ngomthetho wakwaJuda belingaxoxi ityala ebusuku. Ngomthetho wakwaJuda bekumele kokubana xa umntu etshona
kodwa uthi umbhali lidla ngobanjelwa kwikhathi yaseHewingstone. Khamanje thanda ukuthi kodwa abantu abafuna ukuphumelelisa iyalenqa bayakhawulezisa ngoba lekhathi zonke iproceedings ziyakhawulezisa. Abantu banayo into yokubala to the extent that they had to violate their own laws. They had to break their own rules. Ngoba abantu bayabona i-common enemy bayavala. Khamanje thanda ukuthi onomvumalela into yokubala what was the measure yokubala ithi i-Sanhedrin i-religious leader kodwa it was with politicians. Politicians ezifuna into ethile ezifuna kwenza kwangohlobo ukho i-religious leaders ezifuna kwenza kwangohlobo. Khamanje thanda uThixo, khamanje thanda uThixo kodwa alikabe kutyala ityala likho official. Kuthe xa kufikwa kwindawo kuthiwa kuYesu kuye ubathungubani unguye unyana kaThixo. Wathi uYesu ndinguye unyana kaThixo, ndinguye. Wathi ngeconfidence wathi ndinguye unyana kaThixo. Wanqina le nto yake yathethwa nguye nguThixo xa ethuma umazisi. Wathi xa bekubuza besithi ungubani uzuthi nguye undithumile ndinguye endinguye. Loo nto yabanqaphukisa ngoba ngoku uYesu is claiming to be equal to God. He's claiming to be equal to God. Ngoba bona bebelinda uMesiya nothi unguYesu. Bebengalindanga uMesiya onguYesu. Bebelinda uMesiya ozabafana noDavide. Bebelinda uMesiya ozaba occupied with izinto zelizwe. Khamanje thanda uYesu yena waze emhlabeni waza kusindisa wamane xelela abantu. Khamanje thanda uThixo, khamanje thanda uThixo. Uyesu ngakho babe phambi kwethaba lakhe ebengoyiki uYesu ume phambi kwethaba uthi uYesu ndinguye uYesu unyana kaThixo. Wamane uYesu apha kule khathi enyalasa esithi ayiphelela ngapha mna ndiyindlela ndingubomi nalapha kuni akukho namnye ozawuya kubawo engeligama. Khamanje thanda uThixo, khamanje thanda uThixo. Uthi kuba noma ngoku ningandibulala kodwa ndizobuya kwisiqu sesibini. Khamanje kaThixo ndizobuya. Wathi uYesu andiphelela ngapha mna ndilukhanyiso lehlabathi. Khamanje thanda uThixo. Into egcina uYesu apha kule nkundla ugcine ilaa ndawo ibhedesha ngamawisile athi uzisilele thina sisaka zakho kuba bonke ukula kwentaba zethu. Khamanje thanda uThixo ugcine lonke uYesu apha, ugcine lonke uYesu apha. Ngelo xesha akuthiwa abantu khamanje xa beza kuconfuse bathetha ngexesha elinye awuva nomnye uthini kwenza loo confusion apha. Xa beconfuse uYesu bathi sixelele okunguye uKristu. Khamanje thanda uThixo, khamanje thanda uThixo. Wathi uYesu of i-portfolio of evidence yabo imisebenzi endenzileyo iza kundingqina phambi kwamazulu. Wathetha laa nto yake yathethwa nguJobhi wathi lisemazulwini ingqina lam. Into esenzakalisayo kwenkonzo sifuna ungqinelwa ngabantu abangenathini. Khamanje thanda uThixo ngoba le ndawo bekuyo uYesu apha it is supposed to be a place of grace. It is supposed to be a place of grace. Kodwa xa kunguThixo endaweni iyasuka inema. Khamanje thanda uThixo. Bathatha over abantu belizwe ababe-threatened into yokokubana they do not have all the powers, the authority zokuphilisa abantu. They do not have the authority zokuphilisa nokuvusa abafileyo. Khamanje thanda uThixo, khamanje thanda uThixo.
Ngixolele obabambe noKristu. Ubambe unyanga kaThixo. Kana ngithanda uThixo. Zothi nawe apha. Uba unamanxeba leqawe. Kana ngithanda uThixo. Uzungasuki. Kana ngithanda uThixo. Uzungahambi. Kana ngithanda uThixo. Kathi uthola umnqabezo wakho ngenyameko. Uyazi ngokumbala. Ngalamini yasazawufika ezavela. Ezothatha ibandla lakhe. Uzababiza abantu bakhe. Kana ngithanda uThixo. Into engqali azohlala phansi ngoba uYesu ume phambi kwabantu abakhulu kodwa ume phambi kwabaphara who are pretending to babantu bakaThixo ume phambi kwabaphara enkonzo aqinile from ume phambi kwabaphara asekhaya litsha athethe ngelizwi likaThixo ume phambi kwabaphara aqulu siyakudumisa Thixo siyakuvuma babala uyahamba kodwa akumele kokubala kwenzeke inceba kamekathanda kuThixo amalikholomye aphakamayo ithi iBhayibhile kwaphakama uNikodima wathi uNikodima xa kuvotwa akavota ngoba kaloku kufike inceba kaThixo thina akalatyala lo mntu wancedisa thi Nikodima kananana njengoba ndilapha ndibona wakhe wavuka waya kuYesu ngobusuku kanethethandwa nguThixo ndiyamazi lo Yesu wazitshina atuzokwazi uvota kanethethandwa nguThixo usijala umntu waphecaweni ungangangqinelwa nalo mntu uhlele ecankwakhe athanda kwazi kodwa ndizothi kuwe uzuthemba uThixo ngoba abantu bayajika into enye lapha phambi kwalelikanganiso very intimidating kwanhlanganiso phambi kwaYesu iyakuphililayo uYesu yilaa vesi ibhala kuDavide athi nokuba iintaba zingasuka nokuba iinduli zingasuka kodwa inceba yam ayikumka kuwe sigcine iyamema kule nkonzo ngoba ibingekho inceba kaThixo ngesingekho kule nkonzo kabethethandwa nguThixo when umuntu ezakwenzakalisa kabili ukubuza imfitshimfishi uba ngayikhandela lento ayifunayo awuyazi uba nemfitshimfishi lena efuna ukuzisusa yesini imfitshimfishi lena efuna ukundihlazisa kabetethanda kuThixo wam uYesu kabethe phambi kwale intimidation ngoba ngelinye ixesha abantu ba-intimidethwa ngeziyunifomu nezihlalo zabantu kabethethandwa nguThixo kodwa kusekho Thixo kule nto kusheka abantu kabethethandwa nguThixo into nawe ezagcina egcinweni yesopha phambi kwale ntlanganiso kukwazana noThixo kukuyazi into okokubana uThixo wayekuthatha ezinye izinto aziyakusebenza into encediye esopha rhamente yinto okokubana uyayi-understanda the assignment ayizele apha. He didn't want to give up ngenxa yeentshutshiso zomzuzwana kodwa phaa jonge khona ujonge yosubmitha le portfolio of evidence kuThixo ingenachaphaza ngoKristu Nkosi yethu.